pen i gen mah thei zen hi bo. Tua hi mawk in ah, na sia sang e. Den ciangin ah siapa coffee khamtak hop lai ni aw. Kong piak laipoi zong kingah lai e. Khai le lungdam hang ei, tuni in ah thusinna i maban pai ni in ah, nung nipi a thu tuamtuam sinnate a lang pai ni in, zang Bible study a lang pai ni in ah, tuni hanciam la tawm peuhmah bilbel in ah, nidang a dawng nih dawng thum hong om tak ciang a i gen ding khiam kei in ah, tuni bel hanciam la tawm i ciang hon khat gen lel ni mah tawh. A hiang sau lo kei va kei. Khai le a masa in ah revision pai ni, bang hang hiam cih leh pawlkhatte in ah man thei nai lo ahih manin ah, a masa in kei le kei kimeihset phot ning in ah, ka phone number maw, ka phone number, hehpihna tawh sip zei a nih le ka phone number. Khatvei lai. Man nai lo. Khatvei lai, 614. I sim tak ciangin ah nih vei khawl ding maw? A kawmkal ah comma, comma, full stop. 614 625 6233. Ina, 6146256233 khawng i ci le bel. Man ni mah tawh tun. Tua kipanin ah a man ding lam en hang ei. Tua ciangin ah social number khat. Hih pen kuama hi lo maw? Kuama hi lo, ko maw khat ka ziau hi. Hehpihna tawh social number sim ni ne. Comma, khat, nih, full stop. Khatvei sim lai ni, 443. Hih pen two ci nawn lo ding maw? Two. Two ci ding ina, hih pen bang kici a? Three kici ding maw? Three ci lo ding. Three na ci le singkung cihna hi na. Thum i ci le three kici. Hih pen four ci lo ding, four. Khat, hong zui vo, four. Four. Hi bualbual sia mu khong kawi sang op dia. Khatvei sim lai ni, Mangpau in maw, ci dih le, 443129050. Khatvei lai, 443129050. Tua kipan four ci nawn lo ding ina, three ci nawn lo ding maw? Ciang two zong ci nawn lo ding. Tuate Kawlgam ah nusia ta ding. Lungdam hang ei le. Bang hang le ka ngen sawm. Oh, address, address. Tua ci kua ia, lungdam ei. Pa Go Lian maw? Papite mah thu ana a khuak tai se maw? Hih bel kuamah apartment number hi kei. Pawlkhat ten ko a peuh hong ki-at kha tam cia. Pa Piang ta ti a peuh ei le. Kuamah hi lo maw? Sim ni, hehpihna tawh. 4851 Kings Hill Drive. Nungai ci dan hih pen doctor ci lo ding maw? Tua ciang i apartment pen APT ci nawn lo ding. Nungkal mahmah zong mun khat ah ka pai le APT ci ciang a. Tua ci leng kician pah maw zong. APT i la, i at tak ciang APT pen ci sim ciang bang hi a? Apartment ci lo ding. Apartment. Ci ni le apartment. Apartment. Ei ang ei le i kisim, i kio ciang apartment ci lo ding maw? Ei le i kisim, i kiopih ciang apartment ci lo ding na. Mangkangte tawh i kiopih ciang apartment ci sa ding maw? Drive maw, DR. Kings Hill Doctor ci nawn lo ding ina. Kings Hill Drive, apartment 101, Columbus, Ohio, 43229. Tua lei vekpi in a man in sim ni le 4851, 4851 Kings Hill Drive, apartment 101, Columbus, Ohio, 43229. Ke. Ci nawn dan ei le lungdam ei le. Zinten bel, hite koi dan ei nong cik hau ko le maw. Hi na, ka vek ua i zah le a nang bel i sam lo. Koi hong tung thak te a di a kilak hi aw. America pen bang om hiam cih leh mi khen thum a kikhen in ah, first class ci in ah, a nihna second class maw, second class hi in ah. Mi pen dawl thum a kikhen hi. First class a cihte pen sipuai khawng nei in ah mihaute ci mai ni maw. Mihaute hi in ah, ei Pasian hehpihna tawh hih lai a bel ei Zomite i om le zong kitawm mahmah lai kha in ci in ah, second class a pen kiom ta hi, Pasian hehpihna mah tawh. Hi in ah a tamzaw bel ya, third class a kiom lai maw. Hi in ah tu ciangciang ei naseppihte bel a level hi. A dawl thumnate vive ahih manin ah ei sang zong a ngaihsutna uh picin lohna zong na tam mahmah thei maw. Tua ahih manin ah amau zong, zing le nitak nektawm zong vive dan hong suak in ah, zatui suai cih khawng ahi zongin ah, amau le amau a kisavai lahlah, inn sap pia zo melmel lo honkhat tawh i sepkhop tak ciangin ah haksa mahmah hi. Tua ahih manin ah America i naseppihte tawh i kithuahna pan haksatna om tak ciangin ah hih mikangte mivomte pen ka ummawh bang kei ci a en matchiat kiciah pahpah mah tawh. A taktak i naseppihte tungah pen second class le first class te na na om lai in ah hihte pen a na sensang mahmah, leitung i a en mahmah, a muan mahmahte sen na na om in ah, i cih tak ciang ei bat khop ciangciang tawh hih mikangte tawh ci, mivomte tawh ci i cih pahpah pen bel kikhial ding hi ci a masan gen nuam hi hang. Hih sungah third class ah kua teng pai hiam cih leh Medicaid ngahte le food stamp ngahte pen hih third class sungah om lai hi hang. Tua ahih manin ah Medicaid le food stamp na ngah lai le pen nang pen third class ah om lai hi teh cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih business lam deihtak a research a bawlte in ah bang om hiam cih leh hih lai-a omte, hih lai-a omte le hih lai-a omte pawl pen kinai mahmah napi in ah, cihnopna third class a om napi in ah, ya, food stamp ahih kei leh Medicaid ngah lingleng maw. Food stamp le Medicaid pen hih dan a kikhen lai ci ni. Hi in ah hih kikal a omte pen Medicaid ngah lai ahih manin na tampi tak hong tang thei zaw thamtham hi. Hi in ah hih sungate le pen bang hiam cih leh Medicaid la ngah nawn mel lo in ah, ahi khawng a hih lah hi vet lo ahih ciang a haksa mahmah maw. Medicaid ngah lo tak ciangin a na khempeuh, gentehna immigration vai seuh la khawng i ten tak ciang zong tampi tak fee zong tawm het lo maw, tua le vai tuamtuam zato khawng, sikhan khawng i pai tak ciang Medicaid nei lo mawk i ciang a, Medicaid nei lai dan a kat lak le a vekpi a kha va cihte om nawn lo mawk i ciang a, hih lai-a omte pen haksa mahmah hi ci. Tua ahih manin hih kikal pen i adjust siam mahmah ding. kisam hi ci gen nuam hi hang. Ahi zongin tua ci hih ding cih pen bel mipi mai ngen ding a kilawm lo pawlkhat om ahih manin ah gen nawn kei ni in ah, hih kikal ah i ahi khawng tung vet i hih leh thu khat in ah, ahi khawng la tung to zo vet lo in ah, hih khawng ah omte pawl pen bang tawh kibang hiam cih leh damdam a hih bang hong tuak suk, hong tuak suk, hong tuak suksuk in ah, hong mailam ah tu zawh kum 20, kum 30 ciangin ah leiba hon khat hong nei thei hi ci. Ahi zongin ah hih lai-ah omte pawl pen hih bang hong taitai, hong taitai in ah hih ciang tung thei hi ci-in ah kigen hi. Deihtak ah hih analysis a bawlten maw. Tua ahih manin ah tuni in ah nang i dinmun kithei in ah, mailam kum 10, kum 20, kum 30 a dingin ah, nang pen hih lai-ah om maw, hih lai-ah om na hiam cih pen i kisittel ding thupi mahmah hi ci-in ah tuni in ah tawm gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih sung leuleu ah hih a food stamp a ne, food stamp a ngah lai i hih leh pen ei pen a third class ah a niam pen pawl hi ve. Tua ahih manin ah food stamp a nete pen a lungsim pen sang ngei lo hi ci, sang tungto ngei lo. Na khat sem leh ka food stamp tan kha leng ci den kei ciang a pen mi ban ngei lo hi ci maw. Tua ahih manin ah ka ci ciang, hong sukkhak leh hong maisak un ah. US te a limlim pen hih food stamp le Medicaid pen kha 30, kha 36, kum 3 bek i nek ding, i neih ding a, US kumpi in ah ei hong deihsak in, ei khe tawh ding thei ding, ei le ei a Mangpau zong a hoih khop ciang thei ding in ah, ei le ei ding thei khop ding a, US kumpi hong deihsak hi ci-in gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih food stamp bek, na khempeuh food stamp tawh a ngelngelte pen hih bang dan in ah tuak suksuk thei ci. Bang hang hiam cih leh hat lo tektek, hat lo tektek, na sem zo lo tektek suak, hong suak ding ciang a, mailam ah hih food stamp a nete in ah 401(k) a neih kei uh leh bel, mailam ah amau ding haksa mahmah ding hi ci-in ah, hih business lam maw, tuate in ah a gen, tua gen nuam hi hang. Hih tawh kizui in ah bang gen nuam hiam cih leh tu laitakin ah budgeting tawm gen pak nuam hi hang. Budgeting tawm ngen pak le hang in ah, khatna innsap, innsap pen i piak loh phamawh. Tua innsap zong pen deihtak a i control mahmah ding kisam hi. Pawlkhat in inn i lei ciang a hoih bek deih in maw. A hoih a deih lo kawm dia maw. Ahi zongin ah, i nasep tawh en ding in ah, ken hih ka nasep bangtan sem zo ding a, pongman a ka piak zawh ding, ka piak zawh ding inn lei ning ei cih i ngaihsut ding kisam hi. Tua ciangin ah Pasian hehpihna tawh i tate zong khangto ding, tua zong i lamet pen le i muan i suan pen zong hi in ah, ahi zongin tua zong pen datphah luat ding pen ahi lo na ciang khat om ding hi cih pen gen nuam hi hang. Naupangte mai-ah zong tam gen nuam khang in ah. Tua ahih manin ah budget a i hih tak ciangin ah inn pen i bill piak loh phamawh a, tua khit ciang utility, hih bill piakna pen mortgage lian ah pen bang om hiam cih leh, i mortgage ah i insurance zong pen a hun zui in ah i laih zel ding kisam mahmah hi. Kum khat a khat vei tak khawng zong i et zel ding kisam a, tua khit tak ciangin ah nung nipi lam a i gen refinance i hih ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah refinance hih ding na hih leh tua kipan khensat pah ding, kiging pah ding. Refinance hih sawm lo na hih leh tua kipan khensat pah ding in ah, na principal hi a zian tungtawn in ah, kha khat in ah 100 ta deng zo ning cih dan khawng ahi zongin ah, tua dan gelna na neih kei a ahih leh kum 30, kum 30 sa choh ahih manin ah, kha sim a na piak bekbek kum 30 pia lecin, nang a pen na inn teng 1 le lang man ahih leh kum 30 pia lecin na piak bekbek pen teng 4 kim bang pha to ding hi. Tua ahih manin ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin nung kum a teci panna kong neih mah bangin ah, ko bang Pasian hehpihna tawh teng 1 bang tetta cih mawk pen, bang hiam cih leh refinance i hi hang hi. Refinance hih kei leh hong hih teng 1 pen a kipia kham mikmek ding hi mawk ei cih hihte pawl i ngaihsut ding kisam mahmah hi. Tua manin ah tua ciang mawtaw, Mawtaw cih zong pen nidang in ah US a tung masate bang 0 mile khawng kidemdem in ah, mawtaw i lei tak ciang zong pen, Mikangte bang hai taktak zong ci in ah, ei bel hai kisa tuan khol lo mah tawh. Piangap le li ciat le mah thute ta maw. Tuate pawl zong mailam ah, hihte lei ken hihte lei in cih theih om kei in ah ei kizawh ciat hi in ah. Ahi zongin ah mawtaw hoih lei le hang insurance zong tam pah a, tua tak ciang cih mah bangin ah service contract khawngte zong pilvang tak a i et ding kisam. Tua tak ciangin ah inn pen investment hi in ah mawtaw pen investment hi lo. Inn pen khangkhang in ah mawtaw pen lem man a thu lian le 3000 a tawm pen a kiam hi pah mawk ei ciang a tua zong a mai depreciation a kiam suk ahih manin ahi zong i ngaihsut ding kisam mahmah hi in ah. Tua ciangin ah mawtaw kawm pen, state dang khawng i pai tak ciangin ah 30 le 60 kikal bang, ni khat in ah kawm leng, unlimited mileage hi hang maw, no tan vei Florida dong na hawlsuk zong kikawm thei lel in ah, i mawtawte pen kum 10 bang i zat ding a ngel ding in ah, khual i zit tak ciang kawm ziau leng pen, men mahmah, kimen mahmah hi cih gen nuam hi hang. Tua budget i hih tak ciangin ah, hih dan a i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Tua ciangin ah utility tawh kisai in ah i mei bill, tui bill te, gas bill te zong, discount, amah i rate cawnia khawng hong pai kawikawi hi ven maw. Tuate pawl zong, pilvang taka i etkak in ah i laih zel ding kisam mahmah hi, tetta peuhmah hi. Tua ciangin ah contract om in ah tua sacho kum 2 bang pen man nai lopi na laih leh dan ngui bang 200 bang tat thei maw. Tua zong i kidop ding thupi mahmah. Tua tak ciangin ah nungkal mahmah in zong, phone cawnia bang maw. Tua pen hong cawnia pak ning in ah tun ko a ka lak uh bang pen kha khat in ah 14 le pia 90 le pia kua hi in ah sacho la om lo in ah hih pen router tawh ka thuah tak ciang a, nungkum lam a 45 kha khat a ka piak sang hat zaw lai mawk e, router tawh tua i peuh leng maw. Tua i ciang hihte pawl zong, hun lap a i hih theih leng kha khat in ah 30 bang tetta ka ciang a, hih 30 tawh bang hih thei ka hiam cih leh 30 tawh tun ziah Sian Du tawh ka mawtaw a nia pen mawtaw sawpna maw, mawtaw sawpna pen, 14 le pia 90 le pia kua kha khat a mawtaw sawpna hawl phei ziau sawp kul lo. Vacuum bel free ziau le tua pen ni khat a khat nisim na pai nuam nang phamawh lo maw. Mawtaw sawpna pen tetta mawk ahi ve. Kha khat lahpiat a hih suk ziau lo li mawtaw. Khuavotpi khawng nisapi guahzupi khawng a mawtaw sawp sese kul hih dan khawng a zong hih sungah a tetta din bawl din ah hih sungah nuam taka ngentehna tun kal khat in ah nih vei bang mawtaw sawp le hang bangzah bei a, 10 bang bei ve. Kha khat ciang bangzah 40. Kha khat a 40 bei a na hih sangin ah hih sungah lahpiat in hih le cin bangzah tetta ding, 25 bang tetta hi ve. Aina budget teng hih ciang maw. Tua dan a lahpiat a hih din ahi lah thamang de hawl phei ziau din satpiang tawh deih taka, thau a tawh dial tawh nulsak hi lai ve. A bumang dan a va hawl phiauphiau lai maw ta. Cih dante pawl zong hih budget teng hih tak ciang a hihte pawl zong hong kisam mahmah hi cih gen nuam hi hang. Tua ciangin ah ban a kong i gen pen nung deuh a i gen tun, David maw tawh. Ban a kong khawng zong pen tun tu laitakin ah ngenteh credit card bangah Old Navy. Old Navy credit card te maw point pia ve, point system maw. Hi na nung February kha, kan kon va shopping pai na 400 val tung ahi ve. Maw, 400 val tung. Ka puan leu tawm lo. Ahi a Old Navy ten point pia pia ze tua point ka zat uh leh dollar peng 5 bek pia kha ko ve. Bangzah tetta ko a, 395 man. 395 man puan lei na bangzah pia kha, peng 5. Tua ze credit card khawng zat leh tua ba point a pa ci dante pawl, cashback a pa ci te pawl hi. Tun ei mi khual zinzin te bang, i evangelist te bang zinzin ciang a, a vanleng sau bu khat veve ki free zel ci ve maw. Bang hiam ci a mau credit card pan a cashback ngah zel in a point ngah tua a point teng zang kik zel ci dan maw. Tua bang dan te pawl zong mailam ah hi budgeting i hih tak ciangin ah tua bang dan i kisam mahmah kha ding hi ci gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tu laitak letsih dingin ah hih phone bang, internet bang pen i zat loh phamawh i ci a, manlang taka hih ding kisam kha ding hi. Mawtaw khawng zong mailam ah zong hih nuam ding a, tua ciang mortgage khawng zong refinance zong bang mawh hih ding. Tua le i zawh lohpi ding khat, inn khawng i et khak ding zong, ei le ei gim ki guan khawng i hih khak ding zong mah tawh hihte pawl budgeting i suai tak ciang tua a tawpna hih ka gen nopna tun tu laitak insurance, insurance pen tu laitak in ah mawtaw insurance pen bang hiam cih leh ticket na ngah a, puai na ngah, accident na hih leh pen double kah to ei ve. Ahi hang kha 6 khit tak ciangin ah renew sak kik lecin tua normal liang ahih leh a kikal ah hong om veve. Tua ahih manin ah puai khawng ngah, accident tuah leh zong lau luat pah ding sam lo maw. Hi in ah kha 6 a khat vei ta mawtaw insurance check sak ding in ah company khat ah na leisak, na lei liansa in ah broker puaisate hisak leh amah company tampi tak tawh kizom ei cia. Tua company, tua company tawh cih dan amah hong zonsak leh tetta hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah company laih laih ut lo in mah tawh hih pen sih dong bang hih company tawh taisuak ding cih dante pawl pawlkhat tua dan om thei e maw. Nasep khawng zong hih company pen nuamsa in cin pawlkhat a sih dong a nasep laih sawm lo mah tawh. Tua pen khanglui vai tate pen Kawlgam a nusia ding. In ah bang hang hiam cih leh i cih mah bangin ah benefit i ngah theih nading, 401(k) i ngah theih nading, insurance hong pia thei ding cih khawng company a hoih zawm leh i laih toto ding, kum tampi tak i sep zawh ding nasep khawngte i gel to ding zong tua hih insurance tawh kisai gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah life insurance i lak tak ciang zong i ngah kik ding bek ngaihsun lo ding in ah kha sim a i piak zawh ding, kum 30, kum 40 ka pia zo ding hiam ci-in ah en in ah, bang lo khat tuak leng zong hih pen death benefit a kipan mah tawh cash value, hih sumtang ngah kikna zong koi bang dan hiam ci-in ah etkak in ah kha sim a i piak zawh dingte tawh life insurance i lak ding zong tua gen nuam hang ei. Topan mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua i Bible study zong ip la peuhmah lai viang aw. Nai 3 mah tawh. Tua ci phot mai ni, lungdam ei. Mai nipi ciang zom ni.